Sambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لرضا الله تعالى ولمحبة وشفاعة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. صدق الله العظيم. أما بعد, para bapak, para ibu jamaah Masjid Ar-Raudhah, alhamdulillah sedaya ingkang sangat kula mulyakaken. Mugi-mugi sami pinaringan sehat seger waras, panjang umur barokah manfaat maslahat, lan mugi-mugi pinaringan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Afalam yasiru, apa tidak berpetualang, berjalan, tiang sakniki ngarani napa? Adventure, berpetualang. Fil ardi, di muka bumi. Fatakunah, maka ada lahum bagi mereka kulubun, hati. Yaqilunah, di mana mereka berfikir, memahami, biha dengan kulub, hati mereka. Au adhanun, atau pendengaran, telinga. Yasma'una biha, di mana mereka mendengar, biha dengan adhan, dengan pendengaran mereka. Fa innaha la ta'mal absar, sungguh bukan penglihatannya yang buta. Sanis meripati sing peteng, sanis. Walakin ta'mal qulub, tapi yang buta itu adalah hati mereka sing peteng hati ini. Allati fis sudur, yang ada di dalam dada mereka. Subhanallah. Para bapak, para ibu yang sangat kula muliakan, ini ayat tentang adventure. Tapi adventure sanis adventure jalan-jalan itu buatan. Napa tiyang sakniki ngaren napa? Heling-heling. Heling. Ya insyaallah. Nah, sakniki lak senengane ngoten nggih. Senengane ngoten. Subhanallah. Ngoten.
Niki sakjane minggu-minggu ngeten, ahad-ahad ngeten wayahe heling sakjane iki. Nggih wayahe duduk wayahe ngaji sakjane ngeten iki. Nggih kula nyuwun pangapunten, Jumat niku kula sampun enten rutinan niku kula, mboten saged kula Jumat. Natos dipun tawari kalian Ustaz pindah dinten Jumat. Kula niku ngapunten saben dinten niku sampun enten sedaya nggih. Sampun kecuali subuh. Subuh niku sing kosong kula tasik kathah. Ini ahad sampun penuh nih ahad. Tapi ini selain ahad tasih wonten. Ahad, Rebu, Senin niku kula pun isi sedaya. Sabtu niku kadang isi kadang boten. Tapi Sabtu ketiga kula isi. Boten saged dipindah nggarai jenengan boten saged adventure niki nggih. Wah jalan-jalan kok ngaji gitu nih. Masya Allah. Para bapak, para ibu, ngapunten. Dalam sebagian riwayat yang ditulis dalam tafsir Al-Hafidh Ibnu Katsir niki, auhallahu ta'ala ila Musa ibni Imran alaihi salam. Nabi Musa itu diwahyukan oleh Allah, diperintahkan oleh Allah kagem nopo? Ya Musa, hai Musa, ittakhidh na'laini min hadidin wa 'asa. Hai Musa, kamu buat sepasang sandal dan tongkat dari besi. Sanis sepasang sandal dari ban nih, songko besi. Itu kok redaksinya ngeten. Ittakhidh na'laini min hadidin. Kok cara wa'ason min hadidin mungkin tongkatnya yang dari besi. Lo min hadidin ini ada setelah na'la ini. Ya Musa, hai Musa, ittakhidh, buatlah na'la ini sepasang sandal min hadidin dari besi. Bahkan sandali songko besi nih. Wa'asa dan tongkat. Musa, kamu buat sandal, sepasang sandal. Kamu buat tongkat. Lajeng napa? Summa sih fil ardi, lalu kamu adventure, berpetualang fil ard, di muka bumi. Subhanallah. Sekali-kali kita nih heling, ojo teng griya tok nih. Sekali-kali heling lagi, jalan-jalan teng penting ngukur jalan nggih. Summa sih, lalu kamu berpetualang Musa fil ardi, di muka bumi. Ini siapa yang diperintahkan? Nabi Musa. Mungkin natos kula aturaken, Nabi Musa ini nabi yang luar biasa. Karena Nabi Musa ini diantara nabi ulul azmi, Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa itu adalah nabi-nabi istimewa. Loh, Nabi Musa itu dikengken berpetualang tining Allah. Summa sih fil ard. Kamu adventure Musa di muka bumi. Kamu berpetualang. Summa tulub al-athar. Lalu kamu cari jejak-jejak, peninggalan-peninggalan orang-orang terdahulu, di mana mereka itu dihancurkan oleh Allah. Bagaimana umatnya Nabiullah Nuh alaihissalam ketika mereka dihancurkan oleh Allah melalui banjir topan. Bagaimana umatnya Nabiullah Saleh alaihi salam ketika mereka dihancurkan oleh Allah. Jadi umatnya Nabi Saleh kan saenak-enak umat. Diparingi unta niku giliran ke rumah, datang ke rumah-rumah. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha wa la yakhafu 'uqbaha. Jaratang mriki ngoten enten unta nggih mara teng griya-griya ngoten. Nggih diperah susunya. Mun kata kebak wis pindah unta niku teng griyane tiyang lintune. Terus kan aja ngoten nggih. Aja lah. Saenak-enake. Lho,
tibane unta saking Gusti Allah niki sebagai mukjizat Kanjeng Nabi Saleh alaihi salam, fa'aqaruha fakadzabuhu fa'aqaruha, mereka dustakan Nabi Allah Rasulullah, lalu untanya mereka sembelih. Fadamdam alaihim rabbuhum bidambihim fasawwa wa la yakhaf, dihancurkan kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Itu Nabi Musa dikengken adventure tining Allah, kagem nopo? Kamu cari jejak-jejak mereka. Kamu cari peninggalan-peninggalan mereka. Wal ibar. Kamu cari pelajaran. Kamu cari pelajaran. Ibrah. Dari mereka yang dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari mereka yang ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatta yataharraqan na'lani wa tankasirul 'asa. Sampai sepasang sandalmu itu rusak, Musa. Wong sandalnya besi, kapan rusak itu? Sampai tongkatmu itu pecah, Musa, putus. Kapan pecah? Wong besi. Ngapunten. Artinya apa? Betapa pentingnya berpetualang itu. Betapa pentingnya menjadikan jejak peninggalan orang-orang sebelum kita itu sebagai pelajaran. Apa kata Allah? Subhanallah. Kata Imam Ali, mana buatan lepat, mungkin kata buatan lepat. Ma aktsaral ibar wa aqallal i'tibar. Sesungguhnya betapa banyak ibrah, pelajaran melalui jejak-jejak peninggalan orang-orang sebelum kita. Wa aqallal i'tibar. Betapa sedikit orang yang menjadikan semua itu sebagai pelajaran. Makanya para bapak, para ibu, tining Allah Subhanahu wa taala diaturi makatan. Afalam yasiru fil ardi. Apa mereka itu tidak berpetualang di muka bumi? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Maka dengan berpetualang itu mereka akhirnya, hatinya ini akhirnya bisa hidup, bisa sadar kembali. Subhanallah. Kata sebagian ba'dul hukama, sebagian ahli hikmah, hukama ngoten nggih termasuk filosof ngoten niku. Kata para ahli hikmah, kara ahyi qalbaka bil mawa'iz wa nawwirhu bit tafakkur. Hidupkan hati ini. Hidupkan hati ini. Dengan apa? Bil mawa'iz. Dengan nasihat, dengan mau'izah. Perlu. Mohon maaf. Kula kalian panjenengan nggih mirengaken mau'izah. Senaos boten ngaji teng masjid. Kan sekarang ada banyak pengajian di YouTube. Hidupkan hati itu dengan mau'izah. Dengan peringatan-peringatan, dengan pelajaran-pelajaran, dengan jejak peninggalan. Hidupkan hati itu. Cara sakit ngoten. Suatu saat jalan-jalan teng pundi? Teng rumah sakit ngoten niku nggih. Ben murup sing teng mriki. Makanya kenapa kita kok diperintahkan ziarah kubur? Kenapa kita ke ziarah kubur? Ben padang hati ini. Paling tidak ben boten kedunyan ngoten nggih. Nggih, paling tidak ngoten. Wong kok dhuwit terus dipikirin gitu iso sampai sore ngoten nggih. Ngapunten sanes tiyang mriki kok sanes. Insyaallah teng mriki boten wonten lah kata boten wonten insyaallah. Tiyang saya setuju. Amin Allahumma amin. Tapi memang perlu. Ahyi qalbaka bil mawa'iz. Hidupkan hatimu itu dengan apa? Dengan peringatan-peringatan. Atus kula ojo ceramah tok, sesekali mirengaken. Nggih. Wis sesekali mirengaken. Nggih. Alhamdulillah. Wow, kula ngaji subuh niku, mantun ngaji subuh wonten kiai rawuh. Wonten sebagian kiai niku tuh kok moro rawuh wonten teng masjid niku. Akhirnya kula leren wis tak kengken beliau sing ngaji.
Jadi memang perlu mirengaken niku perlu. Menghayati qalbak. Salah satu cara untuk menghidupkan hati itu dengan mendengarkan mau'izah. Mendengar mau'izah. Wa nawwirhu bitafakkur. Cerahkan hati kita itu dengan at-tafakkur. Angen-angen. Masya Allah. Angen-angen kekuasaan Gusti Allah. Makanya tafakkaru fi khalqillah. Angen-angen makhluk Allah. Alhamdulillah. Irung ini kok iso murah posisi ini ngeten. Napa? Kok cara irung ini madhep teng dukur ini udan pripun ngoten nggih. Nggih ngapunten. Subhanallah kan kuasane Gusti Allah. Murah irung niku madhepe mengisor ngeten nggih. Kuping ini murah enten daunnya ngeten. Kok cara mboten enten daunnya lah kelebon banyu terus nggih. Ngapunten nggih ngapunten. Gigi ini murah tulang ngoten. Kok cara wesi lak karaten to nggih. Nggih. Subhanallah. Iki satu-satu lah. Dari ciptaan Allah. Ya Allah, tangan iso neku niki diangen-angen. Wa nawwirhu. Cerahkan, padangi hati niku dengan angen-angen. Masya Allah. Kula lanjutkan ayatnya riyen. فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Sungguh dawuh Allah niki Gusti Allah ingkang dawuh panjenengan ampun tersinggung kali kula niki namung ngaturaken mawon. Sungguh karena sungguh sanis meripati sing peteng sing cara bahasanya Al-Qur'an bukan penglihatan matanya yang buta sanis. Nek penglihatannya jelas iki ketan iki atusan ketok ketok. Kula jenenge sik ketinggal to nggih. Sakit kan beda no kan, berarti saya waras kan nih. Nih pun boten ketinggalan pun saya lor nih. Nggih syukur alhamdulillah saya isok beda no nih atusan nih ketang nggih. Sebab menungso niku sanis meripati sing peteng sanis. Walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Tapi hati ini sing peteng. Mergo hati niku peteng nyuwun pangapunten akhirnya gak iso bedakno pundi sing penting pundi sing boten penting, pundi sing sae pundi sing boten sae. Makanya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari niku matur ngeten, ijtihaduka fima duminalaka. Tak selengi tasawuf didik-didik. Saja ini kalau ini seneng ngaji tasawuf. Kalau di beberapa tempat ngaji tasawuf, kalau seneng. Riyen awal-awal ngaji ngoten niku kalau seneng ngaji fikih. Karena memang dari pondok pesantren niku nggih ngaji nggih konsentrasinya di fikih. Suwi-suwi kok kalau seneng ngaji tasawuf. Bapak Ibu, kata Imam Ibnu Athaillah niku ngoten. Ijtihaduka fima duminalaka. Wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Kata beliau, kerja keras panjenengan dalam urusan dunia yang dijamin oleh Allah. Sakjane dunia ini wis dijamin kalian Allah. Kula jenengan nyambut damel niku nggih niku namung syariate mawon, tetap wajib nyambut gawe. Tapi hakikatnya dunia niku sampun dijamin kalian Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Ngapunten.
cecak niku lho. Gak iso napa-napa, iso mangan bendino ngoten nggih. Nggih. Napa malih Abdul Qadir ngoten nggih. Diparingi sehat, diparingi waras, diparingi pikiran, mosok mboten saged dedha ngoten. Cecak niku lho nggih. Ora-ora enten laron ngoten nggih. Nggih, subhanallah. Kan itu kuasane Gusti Allah, kuasane Gusti Allah. Sedaya menungso niku termasuk kula kalian panjenengan, bahkan binatang yang melatah di muka bumi sekalipun, illa 'alallahi rizquha, itu tanggung jawab Allah rezekinya mereka. Insyaallah. Artinya kan sudah dijamin oleh Allah. Ada garansi dari Allah dalam Al-Qur'an. Jaminannya ada itu dalam Al-Quran, garansinya itu. Dan Allah itu innallaha la yukhliful mi'ad. Jangan khawatir dengan jaminan Allah. Jangan manawi boten khawatir dengan garansinya sepeda motor, mobil. Tapi kenapa jangan khawatir dengan garansinya Allah? Berarti kan ada masalah kan dengan kita. Berarti kan ada masalah dengan kita. Ada Gusti Allah ragu nih karo dealer gak ragu gitu nggih. Ngapunten. Kan berarti ada masalah dengan kita kan, ada masalah. Napa kalian Gusti Allah kok ragu? Tapi karo dealer gak ragu. Nggih, nyuwun pangapunten para bapak para ibu. Ada masalah berarti dengan kita. Ngapunten. Ijtihaduka fima duminalaka, kerja keras panjenengan dalam urusan dunia yang dijamin oleh Allah. Wa taqsiruka fima tuliba minkah, padahal dalam urusan akhirat, dalam urusan akhirat yang diperintahkan oleh Allah, dalam urusan ibadah yang diperintahkan oleh Allah, kita taksir, ceroboh, aras-arasan. Coba nih urusan duit untuk udan, dilawan, kurang udane, panas kurang panas, capek kurang capek ini. Coba nih urusan sholat teng masjid itu, nyuwun pangapunten nggih. Ini urusan tangi dalu ngoten niku. Niki sanes kula sing sanjang, niki nasihatipun Imam Ibnu Athaillah. Kerja keras kita dalam urusan dunia yang dijamin oleh Allah, sementara dalam urusan ibadah yang diperintahkan oleh Allah kok kita tidak kerja keras, kita kok ceroboh, kok aras-arasan. Dalilun ala intimasil basirati minka. Niki satu pertanda napa? Peteng yang tahu ini, peteng. Intimasil basirah, kebusei moto ati, petengi ati. Kenapa disebut intimasil basirah kok diarani peteng ati? Nggih, mergo boten saged bedakan. Sakjane urusan ibadah niki sing dikengken kalian Allah. Urusan akhirat niki sing boten jelas, dunya lah sementara mawon, dan itu dijamin oleh Allah. Kenapa urusan itu yang mohon maaf kerja kerasnya luar biasa, tapi ini urusan ibadah yang tidak ada jaminan apa-apa kelak di akhirat? Kan tidak ada jaminan. Pun di jaminan tidak ada bagi kita. Semua bergantung pada kita. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Manusia itu bergantung dengan apa yang dia perbuat. Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Manungsa niku gak ada jaminan urusan akhirat niku. Oh iki pasti surga boten enten, kecuali 10 sahabat al-mubasysyirin bil jannah yang ketika hidup mereka sudah mendapatkan kabar gembira sebagai ahli surga. Kula jenengan durung mesti, ustad durung mesti, tapi kudu yakin, tetap kudu yakin, kudu yakin, kudu yakin niku penting. Husnuzon kudu niku. Para bapak, para ibu ingkang saged kula mulyakaken, kan atos kula aturaken ya, nggih. Wong nyenengno kirik mawon nggih iso mlebu swarga nggih. Nyuwun pangapunten. Kula jenengan nyenengno anak, nyenengno bojo, nyenengno tiyang wis kudu yakin swarga nggih, yakin. Tapi secara syariat urusan akhirat ini yang diperintahkan oleh Allah, urusan ibadah ini yang diperintahkan oleh Allah. Tapi kok yang diperintahkan diabaikan, yang tidak diperintahkan justru dijamin malah dikerjakan dengan penuh semangat.
Lah niku berarti ada masalah dengan hati kita. Ada masalah. Kenapa? Karena nggak bisa membedakan. Pun sing penting. Akhiratnya diabaikan, dunia nih sing diperjuangkan. Niki enten masalah berarti. Paling tidak nyuwun pangapunten. Paling tidak, mohon maaf, paling tidak imbang gitu nih, paling tidak imbang. Anjane abot Gusti Allah sampun dawuh teng Al-Qur'an, bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairuhu wa abqa inna hadza la fis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Ketriyen panungsane ngoten sing dipilih dunya ketriyen punan niku boten namung tiyang sakniki boten. Tapi para bapak para ibu tetap kula kalian panjenengan harus berusaha pripun paling tidak seimbang. Oleh karena itu sesuai dengan apa yang menjadi seruan di dalam ayat ini, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha. Apa mereka itu tidak berpetualang di muka bumi sehingga mereka itu bisa berpikir, bisa merenung, bisa ambil pelajaran sampai akhirnya hati ini bisa padam. Yaqiluna biha. Subhanallah. Au adhanun yasma'una biha, sehingga akhirnya mereka itu bisa punya pendengaran, di mana pendengaran ini bisa dijadikan sebagai alat untuk mendengarkan nasihat, mendengarkan panggilan Allah, paling tidak bisa mendengarkan adzan untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak ada adzan, Allahu akbar, Allahu akbar. Au adzanun yasma'una biha. Sadar, iya. Aku dipanggil oleh Allah. Dipanggil oleh Allah. Ditimbali tonggo, dikei rawon mau teko. Ditimbali Gusti Allah, dikei bidadari ora teko. Mergo napa? Boten instan. Kok cara langsung dikei rondong ten paling teko. Niku dikai napa dikai bidadari nggih. Padahal subhanallah dalam Al-Qur'an niku napa? Inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirin. Nggih, kula jenengan senengane niku sing instan nggih. Nggih, sing langsung ngoten, sing langsung. Coba. Enggak usah akeh-akeh lah, 50.000 won. Sing salat subuh entuk 50.000. Mangke lak kebak ngoten. Nyuwun pangapunten, nyuwun. Padahal mungkin 50.000 niku cilik bagi jenengan. Napa 50.000 niku? Nyuwun pangapunten, mungkin cilik bagi jenengan. Tapi mergo enten iming-iming kados ngoten. Akhirnya jadi semangat. Nyuwun pangapunten. La haula wala quwata illa billah. Niku lho menungso niku ngoten. Mila masyaallah. Kalian Allah Subhanahu wa taala dikengken nggih. Pada intinya ayat ini dikengken berpikir, dikengken merenung, ambil pelajaran untuk subhanallah. Ben atine padang sing teng mriki. Padang. Potong. Semua kadang nek mikirin duwe lak petong ngoten nggih. Potong teng mriki. Mun duwe wis dipikirin. Nauzubillah min dzalik. Para bapak, para ibu. Ben padang sing teng jembar itu. Syarahallahu sadrahu lil Islam. Allah lapangkan dada ben padang. Maka para bapak, para ibu ingkang saat kula muliakan, subhanallah. Kadang niki nyuwun pangapunten.
berkaitan dengan apa yang terjadi pada saudara kita. Kadang hanya sekedar untuk menjadikan kulo jenengan iki sadar. Kadang Allah itu sampai jewer, dalam tanda kutip, sampai jewer. Sakjane kalian Allah pun dilus-lus, disayang-sayang, diparingi kenikmatan, paringi sehat, keluarga, anak-anak. Ngono yo gak sadar-sadar. Iku lu sing kowe Gusti Allah, kok gak sadar-sadar. Namung dijak sholat, dipanggil sholat mawon kadang boten purun. Padahal Allah sampun menina bobo dengan berbagai macam kenikmatan. Makanya malam yuqbil 'ala Allah bimulatafatil ihsan, orang yang enggan menghadap kepada Allah, orang yang enggan menghadap kepada Allah dengan lembutnya kasih sayang Allah, dengan anugerah kekayaan dari Allah, dengan anugerah kesehatan dari Allah, dengan anugerah keluarga dari Allah, dengan anugerah anak-anak yang baik dari Allah, semua Allah anugerahkan kepada mereka. Tapi lam yuqbil 'ala Allah, masih saja tereng purun, tereng kerso madhep dumateng Allah. Tiang kados ngoten, kuyida ilaihi bisalasilil imtihan. Tiang kaya ngoten niku perlu dirantai, perlu diikat, perlu dijewer kali nopo dengan teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya para bapak, para ibu yang saya kula muliakan, subhanallah, kita bersyukur kepada Allah betapa susahnya saudara-saudara kita yang ada di Semeru nggih. Gitu subuh-subuh wis Semeru ni wis ngamuk malih niku nggih. Nggih, kula niku semerep karena tetangga kula. Tangga kula niku tiyang Semeru. Griyane celak saking kula, sak gang kali kula. Nggih, sampun pontang-panting melayu-melayu teng pundi. Karena ada nggih niku semburan abu vulkanik. Saat orang subuh diuji kata sunatan, sudah tidak bisa tenang. Kalau jenengan teng mriki subhanallah isu-isu nado pecah. Nggih sore-sore rokokan jedal-jedal lak entuk to nggih ningali TV. Kirang napa kula jenengan? Kirang napa nggih? Kirang coba nyuwun pangapunten nggih. Nyuwun pangapunten. Subhanallah iso teng masjid ngeten kadang subhanallah lah kita iso nyangkruk kadang ngoten nggih. Betapa luar biasa kasih sayang Allah kepada kita. Kok sek dereng purun madhep dumateng Allah. Kenapa mereka itu nggak melihat di YouTube gimana Semeru itu sekarang? Kok sing dideloki Argentina karo Belanda. Nggih. Sampai gak turu-turu yo ngenteni Belanda dah turu ae kula ngoten. Jam 10 durung main turu ae kok gak tahajud aku turu gak kuliah subuh gak ngenteni bal-balan ngoten iki. Nggih. Kula seneng, tapi kula kadang merasa diapusi ngoten. Merasa diapusi kula iki. Kados wau dalu. Wis tantene sampai jam 10 gak main-main sih. Napa nggih sik napa niku wican tenan gak main-main turu ae kok gak kuliah subuh gak tahajud gak napa ngoten. Bah diapusi ngene. Bah sapa sing menang sak karep. Nggih. Entuk napa nek menang misale Londo sing menang entuk napa jenengan? Nggih. Misale nggih Amerika sing menang jenengan entuk napa? Mboten entuk napa-napa to. Mau dibelane kadang dibelane melek-melek ngoten niku. Wis ngantuk tapi dibelane ngoten nggih. Sakjane diapusi nggih. Diapusi tilem mawon. Tangi tilem jam 2:30 iso salat tahajud nggih. Iso teng masjid, mulai teko masjid Padang, ngati Jembar, dodong ngoten niku. Daripada ngantuk-ngantuk mbelani Argentina bi Australia. Entuk napa karuan Messi ngoten niku dibayar reton niku nggih. Nggih. Mangane kadang bojo kula di kali TV niku tak iling. Lah ya sampean lapo? Milok-milok susah ngono kuwi. Wong kono lho gak susah akeh duwe. Nggih mboten. Nggih, eksene lak susah sampai nangis-nangis. Kadang sing delok lho kudu milok nangis pisan. Lah apa kate milok nangis wong kono lak duwe susah.
Duitnya mriki sing ketok susah, sing milok susah dihapusi tok niku jenengan saestus. Nggih, sing aja pripun? Patene turu. Diniati ben isuk saged salat tahajud. Duh niku wis ibadah ibadah. Nggih saestu. Aja mbelani harga. Napa mangke dalu? Mangke dalu napa? Dereng kula dereng semerep. Napa mangke dalu? Mosok gak usah isin lah sebutno lagi. Gak usah isin lagi. Napa mangke dalu kula boten semerep. Menawi wingi dalu kula niku anjene kepengin ningali. Kula rada seneng Belanda rada seneng. Tantai sampe jam durung main-main bah. Tak pateni ada turu ae Mas. Kula kuliah subuh, kula wonten kuliah subuh. Mari kuliah subuh jam 6 enten ngaji teng ibu-ibu. Jam 7:30 nih saya ngaji bali teng Wonosari gitu. Was ngenteni gitu. Para bapak, para ibu ingkang sat kula mulyakan, subhanallah. Kula kalian panjenengan la haula wala quwata illa billah. Diparingi penak kok sik turun purun madhep dumateng Allah. Apa yang tidak diberikan oleh Allah kepada kita? Subhanallah. Nggih, tiang mriki napa sing dereng diparingaken kalian Allah? Sudah diberi semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngono kuwi. Namung disuwun salat kok boten purun salat. Kuyida ilaihi bisalasilil imtihan. Perlu dicewer kaya ngene. Saestu. Nauzubillah min dzalik. Nggih. Muga-muga kula jenengan diparing selamat dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi cara kula dijewer tetap, cara kula jenengan dijewer tetap harus husnudzon, berbaik sangka. Makanya kata Imam Al-Mutawalli Asy-Sya'rawi niku dawuhipun beliau napa? Subhanallah, labaka min su'i dhannihi billah ngoten. Subhanallah, subhanallah kula kok kesupen. Labak man law alimal abdu maqasidal aqdar labaka min su'i dhannihi billah. Qalahu al-Imam Al-Mutawalli Asy-Sya'rawi, seorang ahli tafsir dari Azhar. Para bapak, para ibu, kata beliau, kalau seandainya seseorang itu tahu apa maksud dan tujuan Allah di balik semua takdir ketentuan Allah, diparingi loro, sinten sing boten kepengin loro, kadang teng ati gelo, malah kadang grundel, kadang malah berburuk sangka kepada Allah. Nggih. Enten tiyang pas ngaji teng griya matur ngeten kali kula. Ustaz, kok gembahe teng Cianjur. Kok teng Cianjur? Kok napa? Leres teng Cianjur nggih gempane. Kok teng Cianjur nggih Ustaz? Kok saya teng Jakarta mawon lho. Lah nek karepe jenengan Pak kula ngoten nggih. Jenelak boten semerep mangke teng Jakarta sing gempa terus nyuwun pangapunten nggih kantor kementerian, kemudian istana, kemudian kantor-kantor penting niku terus kena gempa roboh kabeh terus sing ngatur negara sinten terusan. Kok kepengin Jakarta sing gempa niku lho nggih. Nggih matur ngoten kali kula. Kok teng Cianjur Suster kok sanes Jakarta mawon. Lho nggih. Takdir Allah niku aja disalahno. Kula jenengan lho boten semerep. Bukan karena orang Cianjur, mangke kula aturaken. Bukan karena orang Cianjur. Bapak Ibu, kalau kita tahu apa maksud dan tujuan di balik setiap takdir Allah, yang kadang kita gelo, yang kadang mohon maaf kita buruk sangka, yang kadang kita gerundel terhadap takdir Allah itu. Subhanallah. Tapi kalau seandainya kita tahu apa dibalik semua itu, labaka min su'i dhannihi billah, niscaya dia akan menangis. Kenapa? Karena dia telah berburuk sangka kepada Allah. Jadi apapun yang telah ditetapkan oleh Allah, termasuk musibah, termasuk bencana alam, termasuk apapun yang terjadi pada kita, mohon maaf, mungkin saja itu karena Allah sayang pada kita. Mohon maaf, suatu hari mungkin perlu sakit itu supaya kita tidak angkara,
supaya kita tidak merasa luar biasa. Saya itu Namrud itu akhirnya ngaku-ngaku sebagai Tuhan. Kenapa? Karena gak pernah sakit. Satu saat perlu loro, ben sadar. Pas loro lemes kayak sok nopo-nopo betapa pentingnya istri. Kadang angker karo istri ini luar biasa. Sampai di pinggir jalan kadang dibentak-bentak. Ulang mikir lah sakno sih saya ngono. Ngapun enten kadang tiang. Tapi sanis tiang meriki kok sanis iki. Tiang meriki sayang sedaya nggih. Sareng kan kata Rasulullah pripun khiyarukum li ahli. Orang yang terbaik itu adalah orang yang baik kepada keluarganya. Nggih. Sing saya kali istri, sing saya kali anak itu yang baik. Karo tangga apik, karo bojone tangga apik, karo bojone dhewe gak. Niku masalah niku. Masalah niku para iki. Karo bojone tangga apik luar biasa, Mas. Ngapunten. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nyuwun pangapunten. Suatu hari perlu sakit. Bukan karena Allah itu murka pada kita. Jangan dipersepsi karena Allah itu murka pada kita, tapi kita husnudzon kepada Allah karena Allah sayang. Ditegur oleh Allah, "Fen saya karena Allah sayang." Subhanallah. Senteng mriki sadar, oh iya enten wayahe lara ngoten nggih. Subhanallah, nek wis lara la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ben sadar bahwa kita ini sesungguhnya tidak punya kekuatan apa-apa. Subhanallah. Supaya menjadi pelajaran, menjadi mawa'iz, menjadi ibrah. Karena kita ini sing peteng sanis meripati, tapi sing peteng hati. Satu hari perlu seperti itu. Makanya para bapak, para ibu jangan bersudon kepada orang-orang Cianjur. Bukan. Orang Cianjur itu oleh Allah subhanallah dikirim musibah karena Allah sayang kepada mereka. Man yuridillahu bihi khairan yusab. Ada yang membaca yusib minhu. Orang itu jika dikehendaki baik oleh Allah, maka Allah kirim musibah. Jadi musibah itu jangan dipersepsikan dengan hal yang negatif, boten. Justru musibah itu ada kehendak baik dari Allah yang kadang kita tidak tahu. Akhirnya kita berburuk sangka. Kok ngene Gusti Allah? Lah niki nyuwun pangapunten. Akhirnya kita berburuk sangka, padahal hanya karena kita tidak tahu. Seandainya kita tahu, kita akan menangis. Betapa sayang Allah kepada kita, tetapi kita justru menyikapi dengan buruk sangka. Itulah subhanallah para bapak, para ibu ingkang sat kula mulyakaken, pentingnya kita adventure. Pentingnya kita terus berpikir, merenung agar hati kita ini sadar, iling, padang. Bensing padang boten namung meripati, tapi teng mriki ini katut padang. Masya Allah, para bapak, para ibu ingkang sat kula mulyakaken, sebab tiang niku nyuwun pangapunten. Suatu hari di hari kiamat kan diaturaken nggih di dalam Al-Qur'an wonten tiyang niku subhanallah rumiyin padang mripate, tapi kelak di akhirat digiring dalam keadaan buta. Nauzubillahi min dzalik. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Monggo Bapak Ibu, kita adventure. Kita berpetualang, tapi bukan untuk memanja nafsu kita, melainkan untuk menjadikan apa yang kita lihat sebagai pelajaran, apa yang ada di samping kanan kiri kita sebagai ibrah untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Roto-roto ngapunten iman kula kalian panjenengan sik roto-roto dereng estu iman. Sebab cara teng salah satu kitab niku di antara tanda-tanda iman sing estu iman, innalil mu'min thalatha alamatin. Orang yang beriman itu ada 3 karakteristiknya, ciri khasnya. Ini estu iman. Napa?
Sing pertama mawon niki wis gak iso kula jenengan. Napa? Bughdud dunya, bughdul mal, gak seneng duit. Kula jenengan kira-kira seneng napa mboten? Ojo ditakoki. Nyuwun pangapunten. Sugih oleh Khalifah Utsman itu sugih. Ada sahabat yang disebut Abu Talha sugih ini luar biasa. Ada sahabat Abdurrahman bin Auf sugih. Syabil Hasan Asyadzili sugih. Tapi sugih ini bukan tentang mriki, bukan tentang ati. Nggih, duit niku mboten mlebu ati, cukup mlebu laci mawon. Nggih. Mboten nggih. Sebetulnya bukan karena kekayaan mboten, tapi para bapak para ibu monggo sugih. Tapi sugih niku mboten mlebu mriki. Nggih. Sing salah niku mboten sugih ini, tapi hati ini niku lho nggih. Nggih. Hati ini tuh seneng karo dunya. Subhanallah. Situk mau niku wis esok apa itu? Mila, masya Allah. Monggo untuk membangunkan hati kita, menyadarkan hati kita. Suatu hari kita jalan-jalan ke Malang, kemana, bukan untuk memanjakan nafsu kita, tapi sekaligus untuk nyuwun pangapunten, menjadikan pelajaran. Ben melek, paling tidak ben boten iren lah. Biasa orang-orang yang kurang-kurang heling ngoten irenan biasa niku nggih. Ben boten iren. Ben padang ngoten ben padang. Nyuwun pangapunten. Muga-muga manfaat maslahat fid din wa dunya akhirah lan muga-muga kula jenengan termasuk tiang sing padang atini jembar dodoni inggih padang mripate. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Pangapunten ingkang kathah, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.